Ihamu kadongan jumpa musai di acara Palampok Roha di kanal YouTube YKB Marhata Batak Toba. Ia renungan sadarion dibuat sian buku renungan wasiat dohot judul Manat di Gana-ganaan. Nama rojahan sian hatani debata Jeremia 10 ayat 1-1 10 dohot pangodol hononna sian Jeremia 10 ayat 12 songonom ma di doktisi. Ala yang gode batatai ibana majadi hon tanoon marhite-hite gogona. Ibana paujakon liat portibion marhite-hite habis suhonna. Jala dipahebang langiti marhite-hite habis taranna. Bangso-bangso na adong diluat ni Israel manoba gana-ganaan. Gana-ganaan ni dilehodo guarna hobartu pakirimon na denggan na dihirim na sida. Molo dipangidorohana neng mamora, dipuka na sida ma gana-ganaan diarta. Molo dipangidorohana ari na denggan, disoba na sida ma gana-ganaan na puna ari-ari. Ubay ni ma mullo ma ragam niya ka gana-ganaan. Lomos ni rohan ni bangso Israel manginona marhite haporsyaw na memet. Debata marhite si Jeremia, manakasi huwaso ni debata ubalga jalanatang. Marhite hagugon na dito pa debata do portibyon. Marhite habisuhon na patigorhon portibyon. Marhite rohan na patas pagistakon langit. Debata ima debata na mangulo. Iba na dangholan na gugo. Alay dohot do nabisuk jalan na patas maroha. Debata na mga tusi ahan na hinarikoton ni Jolmai. Tonaon dipasahat adorang luat Jehuda bongot tuhabuangan. Tonaw ma na rumikot ala marhiteon na sida neng pajupang doho bangso na manoba gana-ganaan. Uhut makanguluhon hagugoon, habisuhon doho tapatason maroha. Debatama na manggarar sude partikian doho inganan. Nasida totong marhaporsyaw jala totong mardalan di bagasan hata ni debata. Na sohea maninggalhon marhaporsyaon di nasida. Di partikian noengon hitape totong do pajupang doho gana-ganaan modern. Paingo ma, ia gana-ganaan ni dang law marhuaso sa liling-nililing na. Tung so tarpatudos doi, tu debata si topas sa luhut na. Amen. So ngoni mahata ni debata renungan dihita sa daryo nunang lupa kadongan, like, subscribe, jala bagihon tuak kadongan, ala marhite na dohot dohita mangurupi ulaon marbarita na ulirap dohot YKB, Yayasan Komunikasi Bersama, Mauliate, debata mga ramoti, Horas. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.